Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, abigatyo amin nga sa ngapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nang sumangbay iti programa? Dear Manong Nemi. At ito pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablawak itirin pagabigat na magaldaw na yung mga oras kada kaya amin sa kapada. Sa gudahin na ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Marina, nga pinauluan na iti fishballs. Dear Manong Nemi, malem manen Manong Nemi panag-aawidan manen digitay estudyante iti high school ken elementary wen Manong Nemi dito'y lugar mi. Agnayad kami Manong Nemi iti may nga barangay nga asideg ti eskwela nga lablabsan dagitay mapanagbasa nga agpaamyanan no mapanda agbasa agpabagatan naman no gawid da, Manong Nemi. Nga rito tagapuna no apay nga kunaek nga naganara. Dito'y basit nga negosyok. Nga panaglutok kan panaglakok iti fishballs, Manong Nemi. Nga naisariping nga iyabay dito'y nanumong nga balay ni. Nga dito nga balay, Manong Nemi ket isot na riingak nga balay, idi addan puot ko, oen Manong. Ngay di adan puot ko Manong Nemi managhilig meten di dinanang iti panagluto na. Kadagiti delicacies kang runan na unay kadagiti makan, suman, daduma pa Manong. Tupig. Ngayon di naguson ti fishball Manong Nemi di kanagkunadang street market. Street foods. Natawid ko na ito'y kininanang Manong. Dito fishball. Insuro na kanyak, no kasano, nang rona unay, iti panagramid, iti sus, nga pag-isawsawan. Nga oray, iti, taadan asawa, Mrs. Fishball, iti awag na kanya. Iti natay na dinanang, impatawid na kanyak daytoy, Manong Nemi, nag-asawa kat nandaanak iti anak, may nga anak, ngay di adan na nakem, Manong Nemi, iti anak ko, isumeten ti panakabalok, Manong Nemi. Nagsasarno Manong Nemi, dagiti trahedya iti biyag ko. Napukaw ko, dagiti anak kanya, napukaw ko ti asawa. Ngay may bati na kanyak, Manong Nemi, dato'y nasingpet, nagaget,
napintas, natudyo, managtulong, man nakigayem, nga anak ko, nga isuday ito ni Jane. Nga ni Jane manong nemi, idi agundaway kata agbasbasa matin. Iso ti mga awis ka dagiti kaskwalaan na, classmate na, pada nang agbasbasa, iti elementary school, tapno dumagas da, nga umay gumatang iti fishbowl. Isot mga bagbaga, nga naimas, tilutok na fishbowl. Gagabot ha, sumungod manen manong nemi, dikiti ubing, nga nagkapo iti eskwela, at siyempre, kadwada ti anak ko nga ni Jane, tumaray tumata ni Jane manong nemi nang, tulungan ka. At dahil kay classmate ko, nagiti naawis ko nga, dumagas nga gumatang iti fishbowl. Alawan na nak, kat sa bagay, ori sa mong iawis, narwaman. Nga dagiti estudyante, wano dagiti agbasbasa, mangibati daan iti kwarta nga igatang dan ti fishbowl, tapos nilikas taget, may pandibisinda, aging ka nga makaawid da jibalbalay da. Agi-intar danton manong nemi. Wen, agi-intar danton. Kaya tumulong tumatan ti anak ko, tapos nilikas taget iso ti agyawat, wano saan kita agawat iti bayad, supli, no ada supli, ada sa kaniti supli. Kaya doon danton na kita makaalan iti katangan na, agpasulin ton, nga medyo agtugaw, wano takdar, agsangkir, naimas ton manong nemi iti pananganda. Wen manong nemi kat maragagsakan aktumen. Nga mangbuibuya kadakwada kabayatan nga mangmanganda iti lakok ng bisbol. Tanaisem da, naragsak da mangmangan, kahit nangasawan, imasin da di lakok, imasin da di luto. Inkarek kami manong naimi nga diyak imutan iti ingredients dito pag-isawsawan, tapos naligas takit na imas, ken maysa nalaka. Adaman ka kompetensyak manong naimi ija eskwela, sangot iya eskwela, ingem umay danto danunen dito'y pwesto, gabuta, nalaklaka, kan na imimas. Kaya nung kastang madanunan tirabi, tulong at tumatante anak ko manong nemi ng mga ranta assignment na. Adumat lang ti magangganan siyam? Masit lang. Umanay lang adagatang tati kasapulan tati naldaw. Saan nga mapukpukawan ti bagas yung tapagbagasan ta. Saan mo nga kirkirauden no kasta nga mangisaan ka. Ada kasapulan ta. Kasapulan ta. Handa ba nagmaybayad iti danom, tadamad pagsakduan. Oo. Kuryente. Nagbayad at kuryente. Okay lang. At pagbayad at kuryente, at sagpaminsan nga may gatang terawaden, no kaya't mangisibro, at itid ko kayong kaabalon mo mapangkagbasa, kanada igatang ta iti sidaan. No nating adamat pagnatnganta di talikod. No karne, no mailo kat native nga manok, adamat subagbanong nga tarakanta nga manok. Karnet baboy, no mailo ka, enak magitsanda. Di kita kasapulan ta, di kita kasapulan nga gluto, di kita sabon, nga paglaba, pagdikos, toothpaste, ano ba? Agas pa no dag sakit ka data. Higing gamit lati paracetamol. Sabi ko man ta, awan ti mis hospital ka data nang. Tap na awan ti takala paggastusan. Kasanan to nga raw din nagbasak ti high school? Elementary, high school. Gabay mat lang. Ti college ngay. Akit no college sa nakit. Ingka sa di kabiseran, di syudad. Agkasera, kat kapilitan. Agawit ka ditonggal malem, iti Friday. Mapangkay iti masapa iti Lunes. Agturtuloy-tuloy nga aglalako ka ti pisbol ng kawin Pisbol itataadak ti elementarya. Pisbol into na adak iti high school.
Fishbowl to pa lang din adak ti college. Kung na. Mapagbasa na kada ti college ng mga asin na po Diyos anak. Kung ayaw mat nga pagpagisulaon nga para karatayo, paganan siya ayo. Itatadak ti elementarya. Kastanto pa lang tayo, ito nadak ti high school. Ito nadak ti college. Di iadadok ti aramidek. Saan nga matulungan ka nang? Matulungan na? Katulungan na kamit. Nagka lang maitulong mo, anak. Iti pa nagsingsingpet mo. Saan nakikan di problema? Nang rona ito na bumalasitan kan. Ito nagbalasang kan. Saan nakikan di problema? Tapno, dahil at kang runaan nga maitulong mo kanya. Tanong problema ak. Saan ko may concentrate di ba nagtrabaho? Saan ko maimas di pa naglutok ti fishbowls? Kanalidayak. Noon tapak lidayak. Saan kayo itong ikan di problema nang ikarik ka na kayo? Kan tumulong nga itanyaman nga wagas. Nasiyat ang wagas. Nasiyat ng asta. Itultuloy mo ti kinasingpad mo. Kinagagat mo agmasa. Kinasayat mo ti padam nga tao. Panagbuteng mo ginapod Diyos. Kahit nang sawan. Saan agar aramid ti madi. Tapno di kasta. Kat iba't patag na ta. Niyapod Diyos. Okay? Okay nang. Adamanan kahit mo sa lutsudan. Ubing kayo matpay Kito rin. Nito nagbalasita ka, magbalasang, baka manang ka lang. Baka di, agabay ta, ibagada nga, manang ka. Apay, napintasak met. Napintas kayo. Awang ka di rantayo nga makiasawa manin. Kaya kasal sa lutsud na manong naming dayta nga sa lutsud, idi matugtog tiri daw. Allah, iso manin dayta ni Tito Dudong. Pag pinustaan ta nang la, iso. Iti saan nga mo umang agararim ken ka? Iso nga nga sinalutsud ko, no? Awan tarantam nga gasawa. Okay lang kanya. Okay mat ni Tito Dudong. Awan. Diyakon kaya tanak. Tapay mat. Iso nga nga magbagakeng kay tay. Nga saan gamang mangtiti problema. Kaya makiasawa Amang ano isot mangtiti problema? Nga ta? Saan nga ta nga isot makatulong ken ka? Kadata? Yung kay lokatan dyan daw nang nasumbre ka konti salad ko. At tapos na saan kayo may storbo ni Tito Dudong. Manong na yung minakastriken tanak ko ti salad na ti makdarak matentap na yung ilokat tiri daw. Kahit ni Dudong nagpaiso manong na yung nakadisturbo ako sa amin. Good evening. Sumari ka. Haan. Nalpasan din panang tulong ko dyan ako di assignment na. Kansimre kan ni Jenny ti silad na. Nagtukaw ka. Imayak. Tapno, paluapit dyan, bagbagak ka. Kaya bagbagak lang gani Jenny tay. Nga awan na talaga tirantak nga makirarasyon manin. Dudong agyamanak. Iti panangayat mo kanyak, agyamanak iti ibagbagang nga ayat mo tumulong kada kami nga gina, nga kasapulak ti katulungak para kini Jane, ken kasapulak ka talaga ti ragsak. Ngam na ragsakak, umanay ni Jane. Kaskas ti ka di nga saan ko umalukoy ti regnam. Abi ngamin nga siya kat baloak. Nagadoy dati sa nga balo. Siya ka nga rin ti kayat ko Ngayon mawan mo tintirantak pa nga gayat. Awan tirantak pa nga makiasawa. Wala. Barbaring maaro ko kung tumad lang tarik nam. Panagkunak. Dodong kat. Lasasya at langin ibaw imod sa bali. Kasi tinaramin dagiti na duma. Dagiti imun unang nga nagarim kanyak. Awan pa'y makatawan di selsong asawak. Nagadun na agharap kanya. Ngayon kasi di nga awan ti
naitid ko anam na makadawada, aging ka nag-aasawa da. Kas nandun matitong panlaking ka. Ibawing mo lang iti sa bali. Tap na rikas ta, makaasawa kan. Si kang arti kayat ko eh. Ngam awa matirantak pa yung agasawa. Sorry, Dodong. Walagsid kini Dodong manunemi at dapay digiti si Maruno. Ngam kas kini Dodong. Talaga nga awan pulos, jak pulos ini kanida tinamnama kat nakaasawa dan iti sa bali. Idi adan manunemi ni Jane iti grade 6. Manunemi kas di nga nagtultuloy iti panaglakok, panaglutok, panaglakok iti fishballs. Kas di manunemi nga giitar dagiti ububing mostly nga ububing at elementarya ken high school dagiti sukik. Ta siyempre manunemi mamanumot na kitay mapahan iti syudad tap na mapanda ag merienda wano mangan ka dagiti food chains dagiti fast foods napialangmet manong nemin at sa bali nga saramsaman da manaksil ka dagiti daily nga kangkanenda at pambigat pangaldaw kan pangrabi narwaman manong nemin dagiti ubing ken teenagers nga oray no adad ta adayo umay dadanunan ditoy ayan mi manong ken ti pairantada akat na naruna kadagitay agi inaraman. Ada ito kantyawan da nga pahalakawan bro. Agpapisbol ka man bro. Papisbol ka man. Ano adan tumat kwarta natin teenager rin agad awisan ng tumat na nagiti babae nga adan tumat awisan ng nga babae nga crush na jay tumat crush na makawis tumat tin barkada nga sa bali nga babae. Kasta ti matmadla ko manong nini. Tano kasta nga, beted kon ti order da, adamot pagtutugawan da, manong nemi, mangandan ton, at pa nakalabisaan da. Mangikon tungatan manong nemi nga da kita giinarab. One. Aging kang iti may sa nga malem, manong nemi, ada customer ko, nga damdamok nga makita. Jack Mariro, manong nemi, kataob ni Jane kaskulaan na nga ta. Medyo rusanger manong nemi ti langana takasla kasadod na iti agpapukis. Medyo narugit ti arwatan na. Sambat nga rin nagpalpalama. Saan nagpalpalama? Ngam kaslawan bibiyang na no, naornos ti arwatan na, naornos ti buok na. Yung baga na kaniyak manong nemi. Nana? Peaceful man? Mano, anak ko. Yung pakita na manong nemi ti kwartana. Nadlaw ko nga dagos. Xerox copy. Fake nga kwarta. Tay di gamak manong nemi tsak pa inawat kamuklatan. Xerox copy nga. 20? Ang loko na tumabingan, manglukot sa amin. Kung na din nakataam mo, imposible nga hanaan mo, Xerox copy na kwarta na. Nangalan na nga ta, nagpa-Xeroxan na. Alagin sa ganaak manong nemi iti worth 20 pesos. Kamsan ko pa nga inawat manong nemi iti jadjahay na kwarta. Kaslag sisiim, kaslag padpadlaw, unang agub obserbar. Edi inyawat ko manong nemi kang kuha na ti worth 20 pesos indoble ng enjaya dito kwarta ng Xerox copy manong. Inawat ko latamat na. Paghawat ko manong nemi nga taon iti try na. Dinang ka na kayat ngay bagak nga peke kuno Xerox copy di kwarta na. Mabising nga talaunay aya. So nga nang pamuspusan na. Sinipsiputak manong nami nakadayon. Tapos taon ay taray na. Yung na danon na nga opada na nga ububing sa jay. Medyo adayo. Aga-appear damot eh. Gusto naman tintipan na nga siguro yung ginatang ng kapisbol.
Inabiaklatan siguro talagang awang kwarta na. Siguro kat mabisinda. Siguro kahit dangaramanan, anong nemi, dato'y lakop. Kalbasan ti may nga aldaw, adamanen. Sa balang tibado na. Ngamkas kasi di nga naluglog. Nga rosang nga relata ti buok na. Nana, peaceful man. Enjoy naman ang manong nemi ti Xerox copy nga 20 pesos. O nga tatakdak kalaya nga pinaserox na. Alam anong namin pinagustok manin. Diyan mo no apay. Pinagustok manin. Kasi taon naman taray na anong namin idi maalanan ti worth 20 pesos nga fishballs. Tinaminsan manong namin naranana ni Jane. May katlo reta agundawa yan. Kasi manin manong. Balita si marunong alawas na dyan imay. Kaya inikak manin Talaga mabising nga takin awang kwartana. Awang nga tatiitad, dagiti parents na. Sa nga tanga mo pa nagbasbasa na ubingin dyan. Jane, nangapay. Nakitam na kagabunan dito nga gimatang tiya. Fishball? Wanang nakita. Amo mo day? Nakita ka sa kita. Ado mo di kita istambay dito. Saan nga nagbasbasa? Hanggang nagbasbasa day? Saan? Sakbat makikita di eskwela. Ado nga min di kita taga-iling o umi dito na. Di kita mo? Di kita balog. Di kita saan nga sumsumrek di eskwela. Ado mo may ito? Ada. Pasari, marana kita nga agad-gatang. Samat nga di kita amin nga estudyante dito, eskwela ti asidag, so dat agmoy agad-gatang. Ang dapat di kita agapot yeli. Ado nga rin di kita mangdandanon dito yun, ang gapotan na imas ka no. Di kahit mga sawan, tagay-ili tayo dyan. Dito gimatang itain. Siguro, check man, amam mo. Habi ka din ang awan? Awan. Makalawas, dualawas, tidak palabas, manunemi, jak mutin makikita, dahil mang fake, unong Xerox copy manunemi akwarta. Ngayon biglang imay manunemi. Kasi manin. Ijaya naman anong name do Xerox copy nga. 20. Ay, anak ko yan. Pangalalam ka na kita nga kwarta. Nga pagbaybayad mo. Gure ka. Nayunak. Ika-adopted ko keng ka Amok nga adu da giti kakadom ka nga pakpakanam. Adu da giti barkadam. Oh. Edoy, yung kaadukon. Lan, sakro yung pagkat din doon na maalam amin. Ay, apo, ay. Aramidim ka diti kasto iti sa bali, barok? Nga na. Nga, Xerox copy na ta kwartam. Nakiktot. Hindi pa iladamom. May kadwa, may katlo. Dito sa't may kapat ng yumay mo ya. Nga, Xerox copy ti kwartam. Ang pingarod nga mangtid kailatan na. Gabutan mo ka sa pulam. Mabising ka. Mabising kayo. Sa mong ituloy mang lukloko ti padam nga tao, baro. Ang mga mabales ka kasi kanto tilok kunda. Ha? Ape sandak nga din nilaw idamo. Amok siguro agad mabising ka. Ngawan ti kwarta miso nga intet ko na jay. Sa ita. O yung kakadukon. Tap nga umabsog kayo karagiti barkadam. Ang
no maaramid mo kanyak ti kas ti barok, sa mo aramidin ti sabali ang mga nusaan da ka ang maawatan, baka papulis da ka, baka pabalod da ka. Ay kakaasi pa di parents mo, may balod ka, may ramraman da, may babain da. Ala mo deta. Ala, hanggang ka nagiti barkada. Hanggang sa mundo ulitin, hindi hamura ramidin ti sabali Kan mabarin sa mundo nga ramidin pa, susto akwarta itit mo kanyak Jakon kaya ti Xerox sabi. Sige na. Thank you. Manong Nemi, saan nga nagpakpakita? Api nga ta. Saan nga nagpakpakita pa yun? Manong Nemi no sa sinuan da diyang ubing nakasadar ni Jane. Yung kasalatagtag iurayag, karagin sumasarungal daw. Kasalakayat ko nga, umay gumatang saan nga Xerox copy, Manong Nemi, saan nga fake, da diyay igatang na. Yung babaingatan uno talaga awang kwartan. Uno awandan nito, isandan nga umumay, Manong Nemi. Nagraduar sa anak ko nung namin elementarya kat nakaragragsakak taada honor na. Jadi parang basa na ti high school, Manong Nemi, impasnek na, tultulungan nakmet. Iti yasang kabasit nga negosyo. Inyat adukon Manong Nemi, dagiti gatangag, kanlutuwag, ta umadadumat Manong Nemi, dagiti customer, kaya tapay dagiti kundaway Manong Nemi. Nga idurun ko Manong Nemi tistol ko kapot damat ligay na tapno nagasta kita siya akong ti mapan dumanon kadag iti barbarangay nga aglako ti pisbul kapot tamanay na yun ang met iti kastusen Manong Nemi siyempre adamat kid di maurnong Manong Nemi sang kabasit nga maurnong. Aging ka, Manong Nemi, nga listo nga naglamas ti panawan agraduaren ni Jane iti high school. Hindi pa nagraduar na, Manong Nemi, adamat manin na honor na. Gabot iso ti first honorable mention, Manong. Uy, dapat paalami nga saan lang a fishbowl. Lamok madaglo ti spaghetti, pansit, kanda duma pa Manong Nemi. Sagbay, Manong Nemi, di pa nagloka ti klase, ti dayta nga tawen, kinasarita na anak ko. Nang, balasang ako. Balasitan ka pa ilang. Balasang gabot ta 16 ko. Nakabalbalasang ka nun. No, agabay ta, manang ka. Ngayon talaga kayo sa ang asawa nang? Saan? Hindi ko mapailang talaga kahit ko. Kaya dito nang arod siyak nag-asawa. Kahit iyawid na to ti asawa. Sino pa ti kaduam? Awan may kayo tumat sumar sa rongkar. Malaksid, nung makasalitam to nagbaling asawam, nga dito kayo itong agyan. Uno saan? Alain dakto. Diyak kayo na panahon na ito nga balay, anak. Diyak kayo na panahon na ito nga balay. Gabot na ito yung balay nga nariingat. Ngayon patawid kanyak, naganak kanyak. Dito kami nga nagnaed, kaditi tatang mo. Dito ka hanti makel. Diyak panahon na ito ka. Palawa ay ko na papintasek. No, ada kwarta ka. Sakto at magpapintas, magpalawa nang. Yung tuno, adong trabaho. Kat, namin pinas manen, no? Palawaan, papintasem, tadi ito kang agnaed, jag balintong asawa. Tapno, sakto at mga iwan ka nagiti apo ko. Yung tuno, graduara ko ti college ka na trabaho ng kahit ko, saan kanton nga glukla ko ti pispul.
Itabay kumapay laki di kumaano. Daragay gundaway nga, pasaray, igaman nyo nga, angalan ti sikat yo, ti bukot yo. Siyempre, magtanga ka, nakatakder lata. Nagpa-check up kayo nang, awan sakit ko. Naman ang mangig ko nga gas-asok kay trabiin. Baka no, dasakit na sikat yo, baka da-arthritis yo. Awan, gagangil lang ang timaktang. Malaksid ano kaya't nga masakyan o dado. Alawin lang, masakyan kayo. Napilang madamat, so pwede maitulong ko kada kayo ng... Nagkasera nga rin ti anak ko, manong name di sentro, iti syudad, iti kabisera, iti probinsya, mi manong. Iti at segment lang ti universidad. Nga nangalaan na iti kurso na nga nursing manong name. Kaya nung kasta nagbakasyon, siyempre, madlaw naman nga, nasakit nga peso ti sikat ko. Nang, daginatan ko nga ng bitnas nga pang masahig kang ka. Ito yun. Ano na ito? Healing lotion. Wow, healing na. Diyan lang balikas nga healingin. So, ang before ito nga maturog kayo, masakyan kayo. Ilutak ta sikat yo. Tibukot yo. May sak nga nurse. Nurse. Nursing student ko na. Kadadaman tinagiti mo. May panggip ti healing. May panggip ti panang first aid. Yan yaman nga. Nasika na first aidan. Nadumat yan ti amok karagiti may panggip ti medicine. O di matulungan ka. Sakti pa naka-nurse mo. Siyak pa ito pa nakadoktor mo. Kat kabayatan manong naming ilulutan na tisikat ko, kitipukot ko. Nabara. Kat talaga sa pulan ti bara. Takaduan naman na kita saksakit iti susuupon no saksakit ti joints, di ba? Dito lang. Kat kaputilamiis. Kaputilamiis kan katang. Obserbahan nyo no ka. Dito sang dagos nga agbugunang no kasta nga nang narunagat na eh. Siyempre nabarat trabaho yun, di ba? Kaabay yun ti apoy. Aglut-luto kayo ti fishball. Saan ka nga basta agbugong, saan ka nga basta agdigos, sapol nga babaawan nyo ti bagiyo. Uwan doktor. Nurse ko na yo Uwan nurse. Ano kang bayat? Healing lotion Nabang-arang nga dagos direk na kanak. Kaya magusto ak peta angot na. Ibatim kanyak deta Uwan anang. Taore awanak no andak di eskwela, andak di sentro, andak di syudad. Di adda pangilot yun to. Sikat yun ako ahon. Anyan na sakit. Nang? Nagananos kayo Uri sa among ibagaleta anak. Talaga agananos sak. Katsi ka. An-anusan nakmayt. An-anusan ti ina. Nga may salay nga fishballs vendor. Nang uri fishball vendor kailang ipanakil kayo. When imagine nyo, idadampuot ko dahil talatad di trabaho yo. Manipod di aking gana takit kahit sakon. Kabaylat na kapagbasahin. Kahit nung nag-asawa ko nung nag-asawa kayo, di napimpitas ko ba? Baka nga napimpintas. Baka naka-asawa ti mamartek. Tempes nga trabaho kat dawatan naktigatang tarak. O di maksayan na di po unak. Wano mapan magsugal. Kat dumawat ti kwarta kanyak. Kit no awantited ko, baka kabilan na. Kat pilyan nyo nga lalaing ajay pag-asawaan nyo. Amo mo na, oray na nakasingsing pa na makikita mo. No, may na, into no, maaalanan ti kayat na, jay. Maaramin nun to na kayat na, at ang nangarod. Kan maminsanak lang ang kayat, anak. Dahil dila tatang mo.
Sige, nisod ko na kayo. Umanay nga ragsak ka, anak ko. Basta, laglagi pa makang kanayon dati ibagbagakeng ka. Saan ka nga mga aramid ti problema? Manong naimi nakasasyat unay ni Apo Diyos kada kami kunak. Tano andaman na, domte nga sa gubanit, tunggal may sa kada kami ti anak ko, gagangailaing deta nga sakit. Gagangailang gurigo, gagangailang nga uyek, gagangailang nga panateng, masigod mat nga dagos. Kansan nak inik-ikan ti problema ti anak ko, manong naimi kabuta. Inidyan na, dagiti lalaki, awan sa bahaling narabid na, doon nang ipasnag, ti panagbasa na. Yung pasnag kumat manong naimi, itisang kabasit nga negosyo, tayo kunakon. No dandanin, panagbabayadan ti eskwela, manong naimi, inumabalin, aglakwak pa yun ti bigat, nga isursur ko. Iti aldaw, masaan lang nga malam. Isursur ko manong naimi siyak ti dumanon, kadagi di barbarangay, kat no kasta nga mumalemen, kat agapok ti sa bali nga barangay, manong naimi, agpwesto aktumanin, ti abay, ti balay, para kadagi tay estudyante, ti high school, kat pupils, ti elementary. Kadagi di imuno na idi ang linakwa ko, anda dagi ti nag-aasawan, anda dagi tay nag-graduaren, manong naimi, kas iti anak ko. Jak pa'y na anak, adan ti pisbol nga negosyo. Jak pa'y na inyanak idi ni Jane, adan ti pisbol. Kaya itata manong name, adan ti college kad na agraduar ton. Ado di kiti kaslasaan nga mamati manong name, idi agraduaran, maparaduar kon ti anak ko, iti nursing. Kada di pa nagraduar na akit, absenak, iti negosyo. Tanapanak iti siyudad, iti kabisera, manong name, tapno atendarak, iti graduation program, ti anak ko. Nakaragragsakak manong. Kat padak naragsakmet, dagiti padak nga parents, nga mga uray, iti panakairugi ti programa, nga mangbibuya, tila nga, digiti graduates, manong name, iti arwatenda, nga puraw nga nakatuga. Nagararubos na kitiluwak manong nami ili abaya kon anak ko nga uli community stage. Nagararubos na kitiluwak manong nami ili awatan ng ti anak ko di diploma na sa anak kinita. Para kang kada ito nang nagluluwang met manong nami ti anak ko. Luwa ni ragsak manong nemi. Tasa nga napupuutan, galis to ka panaglabas ti panuwan. Kaano lang day di, ubing pailaeng ni Jane, ita, nagraduarin iti college. Pimaalam at manin amanong. Hindi ta makaawit kami sa lugar mi. Kada di matlang nga rabi imanong. May samit at mga apresyar, mga dayaw kanya. Kitam kadlangan niya. Marina. Manang, agad na graduarin ti anak mo. Ay na, ado di kiti umapapal kang ka. Tapay man. Kas kumakanyak. Ada asawa. Agam, saan nga nakaraduar di kiti anak mi ata. Di na ba't may pasnak ti panagbasa da? Oray kabay lang may kumamot nga paggraduaran ida. Ngay sakat ti panagbasa da. Depende no, kasunod ti kayat ti may isang tao nga turungan ti gasat naman ang isongarte ko nak. Hindi pa siya na mapaadal mo ni Jane, kapatawan katulungam. At katulungak manang. O mag-asawam. Di, hangko man nagbaling nga katulungak ti asawag no adda. Ani Apo Diyos, iti nang tulong ka na kami. Sa bagay, di lang agtektibor, kalpasan na, numayruar na, ang trabaho ton. Agad kapilita lang ang siyudad, iti pagtrabaho na. Agad dyan pakidiangan, nag-OJT. Kung nakmaging kuha na, nasaan ang pilpili. No, adang mahalaking kuha na nga private hospital, sa jeto na. Barbaring no maka-apply itong lahing iti public government hospital. Pay napimpinas saya di government hospital. Napimpindas ka, no? Tigiti benefits.
Awan ka ditiran tanang nga mapanagag trabaho ti abroad. Diyak lang mo man. Ay, napimpinas naman ba nagtrabaho di abroad. Ay na, Marina. Di lamamin baka madamdama. Makita minton nga dakkel ken napintas ton dati balayo. Eh, tawan rantang mamang patakkel amang papintas si balayo. No kastan tuman ti plano ni Jane. Plano dahil tagbaling asawa na. Apa ganding asaan? Hindi isarding man ton ti paraglakom ti pisballs. Naging kakabay lang manang ang kuntong isardeng. Kita awa matandi pagbasahan. Trabaho to ni Jen, ikan na kan tumatin ti kwarta. Isong tumatin yung mangbiyag ka. Ure pa manang. Nakairwama akong tagarami naglako ti pisballs. Isong aging kang adda pala magatang nga malutong pisballs, aglako aktulata. Aging kang adan to palang customer ko. Nagpaala kami manen manunemi idi tamairwar ni Jane ti panagtek na ti board. Nga oray di agrebribyon manunemi ini di sakbay nga nagtek ti board kan kalpasan kan orayan na ti resulta. At din pagtrabahuan ng private hospital iji siyudad man. Ano kasta nga day off, agawid lang agawid dito balay. Ano kasta nga dito balay, manunemi, tultulungan naklatamot. Aglako ka nagluto ti fishballs. Nang, adan trabaho, agsusuldo ako. Ket, agina na kayo matin. Anak ko nang magina na. Ket talaga mat numabanugak ket agina na. Kahit ko sa wen, isarding yun panaglakuyo, panagaramid ka, panagdotoyo ti fishballs. Anak, saan ko yun sarding? Tapay. Isot na kairuhamak. Isarding ko ito lang at mataya kon. Takasano ang pengarot makalako ti fishball na tayak to. Ang tsak kayo lang tawiden. Na? Tsak kayo lang tawiden. No tinawid yung mandeti ka na di lola. Baka ipatawid yung kanya. Ang ipatawid at adamat trabaho. No kung maidi ka, siya agad nakapaggraduarak kumamit agad. Sakbay nga natay di dinanang ko agad. Sabi ko mga tawid agad adamat trabaho. Doa nga tawen manunemi nagtrabaho ti anak ko iti private hospitals agingga nga naprobaranan manong iti application na iti government hospital. Nagbakante ngamin. Ket ne iso ti sumarunon kadagiti pila. Naman pa dagiti imununa napigsa ngamin ti baker da manong. Ngem ti anak ko manong name sang imas asideg kadagiti baker nga magbagada. Inuray na laeng madanunan manon nemi itinagan na anak kapila. Idi adan tawag na manon nemi akit siyempre. Nag-resignin iti private hospital at pagtrabahuan na king kasimurikan iti government hospital. Kasi di manong nemi nga kayat na ko naparitan. Kahit no kasta nga bakasyon na manon nemi umay nakalaan dito balay sa nakmutan ilugan tibukod na nga kotse. Kalpasan na ibas pasyar nakman dito di syudad, iti mall, kung saan kita mapang kami picnic nga dududwa, kung mangayab kami kadigdi kaduam. Ipakamok no kakadagiti customer ko ang absenang iti dahi tangal daw. No fishballs today. Tomorrow will be. Aging ka, anong nemi, akinunana kanya, kiti may sangal daw. Nang, talagang di ko ay tagasawa. Taka manin. Ay, anak ko, ay, di ko mapailangan ako talaga, kahit ko tagasawa ko nakmanin. Siyak nga ro din tagasawa. Ada boyfriend mo, nanak? And then, nang. Kahit, sino? Yama mo kutukin ka. Nimsak ba itong yama mo ken ka? Baka pagtulagan mo palang mo muna.
Nanton kaano ti kayat mi nga panagsimpa. Kahit ko tinasapsapa nga da anak na. Diba? Anak ti trabaho na. Fishball vendors? Alam ni nanan. Doktor. Ha? Doktor? Nadanong ko di ospital. Gay makarak. Na doktor di manot tawon inaw ng imsika. Nabit pa ng doktor. Kati, katuin, manot tawon konti ko nayo. Kat mano nga, tawon nga, ti gas, ti nga adalin ti medicine. Nagkasadra kayo? Ino lang ti may sa tawon nga siya. Doktor, kahit nga sawen, ada nurse nga anak ko, ada doktor nga, manugang ko. Di saan ko ang problema, no daman ang angalek, lubumakitak ton. Bakit kayo matan? Sigaw lang ko na anak ko no agaway takat manang naklang. Manong name tawagan naktulat ti ano ti anak ko. A day before nga umay da dito'y balay. Akaduha na ti boyfriend na, a doktor. Tapno, formal to, manong name ngayam amo na kaniya. Dimteng manong name ti anak ko iti may sang harapi. Nga, nagsangsangit, anak. Apay, ita mo palang dumteng ka dito'y balay nga kasi nga oras, tirabi. Kanapin nagsangsangit ka. Inarakop na manong nemay ta ko. Lang, ita lang nagsangit taksang ka di. Huwag nga rod. E di ubing ka agad, nagsangit ka agad, no, nasakit na buksid mo, no mabising ka. No, masaktan ka. Hindi ba ladaga ka pailaang? Kaya di ubing ka nga danakam mo. Saan ka nga nagsangsangit no kasta nga agapu ka makpan kay ayam? Kaya saan ka nga binabaot? O matigapo na nga baotan ka. Tam nagsangit ka. Talagang nagsangit ka na ko hapay. Ita ka dilay nga dumteng, ti problema ka na ta, anak. Nag-dinner date kami. Sino? Di boyfriend ko nga doktor. Nagsaritaan mi ko man, nunton ka ano nga. Umay kan dito nga duwa, tapno mama mo yun isuna. Iso pa lang amin ti, panagsaludsod na kanyag. Panagsaludsod na nga niya. May panggap kanya. Hindi ka maawatan. Siyempre, saan pa yung imay dito'y dumaamam muna ka kuma. Saan pa yung imay dito'y lugar tayo, tapno amuna kumati klase ti lugar tayo. Saan pa yung imay dito'y tapno maamuan na nga may saka ka balo. Ita agsaludsod. Taga-ano ak ngamin. Tati amuna agad taga-syudadak. Ngamin bagak taga-ajay. Awayak ko na. Sinaludsod na no. Kasanod ni pamilya. Kaya bagak tipod no nga. Naninaanan ko kat may salanga fishballs vendor ko na. Nagigtutkid din sa biglang ating makder. Nag-walk out na. Nag-knock outan na. Kaya nga sawan, sana nga maawat. Nga kastuyak lang. Nga tinaggapo akin na korapay lang. Kunak man lano. Sakbay nga sinong batam kat inyam among nga na imbagtibagim kang kuana. Saan nga nagsaludsod? Pinuras siya, jak ba't nagsaludsod, di ba papan, iti family background na. Nga mamukha nga, nagkapo, iti napak na nga pamilya. Nga ti amo naman siguro, nagtaod ka tinabak na nga mapilya. Pinukautan na, kinamat,
Kinamakam ko ang sangkot nga nakamakam pa isuna. Nang, pangaskan nga sagapa ang gapo kinayat. Inarakop ko, naging inarakop kami iti anak ko ba nung kadintuloy natin nagsangit. Nung pa'y paspasar din nga. Gusto na naman. Saan ka nagsangit? Gagangay lang dahita. Siguro kat nabigla laeng na boyfriend mo. Uy, nabigla lang siguro. Nabigla lang. Yung mabi nga pinanawan na. Nabigla nga ron. Tinawagan ka din? Sampay. Tawagan ma. Tahan siguro. Naalaw na siguro itang tirik na. Itay kumapay lang Sakbay ko mga nagpaaway ka. Imbes ka nga nagawid ka sa Jakaseram. Nagtaros ka dito Nekit manundi anat oras na. Pasado alas 12 titeng nga terabian. Kahit ko ngawin nga, ada arakupag ng pagsakitak na. Gabati kasi ko na pasama. Italahay ngagsangitak. Ganagsangitak nga po kinayat. Anak, andan to sa balik kong taway. Tawagam to. Nagsalita kayo nga na siya at kahit no talagang saan tanga maikari kadakwada. Awan ti marabit tanak. Imbagam ko mga min idi imbaga ng kang kati I love you. Kunam ko mga dagos kat sa angak, sa anak ka may kari. Kunam ko mga sigot. Tasyak. Di makilak. Pinaadal nilang ninanang ko. Iti panaglako na ti fishbowl. Kunam ko may salang fishbowl vendor ni nanang. Na ti balay balay tinakurapay. Kunam ko mga sigod, iditap no, naamuan na nga dagos. Kaya doon naamuan na nga dagos, kaya talagang kahit nakakumalata, di akong kumat nagbaling nga problema. Sa mumod lang amin imbag ha. Idita, pagsalitaan nyo, baka kasaryo. Una ti sumod lang, di ba nagsaludsod na. Ay di anak ko na yan. Ala, gagangay data. Baka nabiit lang nga inaram na ka ni boyfriend mo. Kat alis tumit nga sinong bata. Mamit inam nga bulan. Kadayta nga inam nga bulan. Di nala sinalutsudan no. Tagaan mo ka nga talaga. Uno din na hanang yung bagang umay nakapasyarin ti mismo nga balayo. Amat. Diya kasera imayan na. Wala. Tawagan minto na bigat. Kahit kung maturog ka na. Kadiyan tanga at dakatoy. Dito'y ka nang maturog. Alas 6 di dutik ng kita kayo to. Kada yung boyfriend mo. Day off na. Di sa to makita. Magsubliak man lang sa dyan. Ijay ito man lang kasera. Ang ituloy ko maturog. Dito yan na. Kahit mabaling mo tumawag sa dyan medyo malado ka. Uno agapsan kan. Minsan. Diyak tumalang may concentrated trabaho. Gabati kas dyan nga narami di Donald. Donald tinagan di boyfriend mo. Sige. Baka mo mga nga saan ka sumarak inapigan. Taditoy ka. Tagmalmalem. Sa kanto masapa nga buwan di syudad. Doy op kung tumanin ta sumaruno. Aldaw. Di do aldaw mo dito Ala. Sige na. Nakarad na turo kayo. Sorry at nakadisturbok ka na kayo. Wen. Saan ka nagsasait Basta sarita kayo ito nga na yung pagintubiga. Nabiglaeng ni Dr. Donald so pagdanagam. Kulitek no talagang ipatpatig na ka. Itilikodan nga may isa ka lang anak ti peaceful vendor kat talaga nga ituloy na ti panagayat na kayo ka.
Jakmet sinal sa lutsod, manon na no nagsarita dahan, iti boyfriend na. Em tinultulungan nakmano nga naglako, iti fishball, nga nagmalmalim ti kabigatan na. Kastamat manen manong name iti sumarunong nga bigat. Damat kaya na ti anak yung nga nurse na. Ni, awan samit trabaho na. Kahit nan samit nga, isumot din tumawid dati fishball standyo. Apay, warin no nurse no talaga kahit natiglako. Yun talaga nga naimas. Wala. Hanggang balbali ti imas. Dito ya lakumi nga fishball. Kaya ba na imas ti sausawan na. Hindi mapana nag-duty man nung name iti anak ko. Ana, kumusta kay ni Donald? Maliwam mi kano tagsarita manin nang. Ito no, rabi na bigan. Ganto manin dinner date mi. O, di kinaawatan kayon? Basta baliwan minto ka na tagsarita. Di okay kayon? Hampay? Hampay mat. Siguro, okay kam ton. Ito no, talaga nga, may setting kalay sa amin. Manong nami 2 days tinapalabas ito tumawag ti anak ko. Nang, o may kilans dita. Ha? Kami ko nang? Uwen, sa kaduham. Basta da kaduha. Siyempre ni Donald. At dapat kaduhami. Mga upat kam siguro. Upat kayo. Umay kay glance dito eh. Unang. Alakit nang i-ready ak na ruda. Native nga manok. Ag tinola ak. Nalasyak ton di ba ka mo? Kaya? Di kaduam to ni Donald. Surprise nang. Surprise. Susabo ya. So surprise. Sige ganan. Basta saganak tulatan. Para ti lunch dinubigat. Kaya? Good for 5. At all upat kayo. May kalimaak. Anong name impose ko iti fishball stands ko nga awan to ti aglakot awan to jak tumasangot aglakot fishball iti kamalman na tamang ang kunak no mabayag to nga kasasaritak no sinantuman dagiti kakaduat anak ko umay alas 11 manon nemi idi nakaready pag sunto no addadan ila ipangkonto na tao ikabil ko titinolang manok nagdalusak man nga na imbag manong naimit arubayan at pindas mo at adumat na masetas nga mga papindas ti kagangay lang ang balay mo hindi makangay ka kung manong naimit nagsaruno nga lugan nga nagsardeng iti sangot ti balay iti sumiripak iti tawa nabigbig ko tay kotse ti anak ko sada si marunong nga sa bali nga kotse nakaredy ako manong naimit inure ko latan nga matugtog ti ridam. Natugtugan na agad ni. Kapanak mo ito. Ti anak ko manong nemi iti muna nga nakitak ng dakamin. Iti likodan na manong nemi winayaan ti anak ko ti may nga guwapong lalaki. Ni Donald nang. Ti doktor boyfriend ko. Donald, ninanang ko. Nagmano mga ta kayo, nanang. Doktor, mananang ko na mo. Alagit ni. Kaya ni sumat na kita naganakan niya. Kaya na ni Donald nga da into doon naman nung naming awinayaan natin duwa nga tao. Bakit kan lakay. Nga langada man nung naming iti adda mabalin na. Inaunda na siguro iti manong atawan kaniyak. Abalayan, nada kami. Abalayan, may karkari kami kada kayo. Dumanon kayo. Umunag kayo. Agtugaw kayo.
manong name idik sa sahong kami. Na nagatano mapantayin di kusina ta mangantayon. Ay madondumang pa lang nang siyempre nasapapon pa lang. Hamat siguro nga mabaawan di kiti luto yo. Ana, may kamabalayan ta. Ito yung aldaw ati, tay pag panagtutulag. No kaano, ito kaya na kita anak tayo, ito yung kaaldawan ti kalaysada, no? Anya na kita naskan nga may sagana. Kaya na, ibaga ka na kayo, dati anak may nga, doktor. Nanang, doktor. Pasensya kayo no, iba'y manid din ni Jane, agsangsangit. Kalpasan din parang sarita mi. Ewan ganun. Winukataom ka no. Tsaka muna ang simbro kanya. Nga, mabainak mabainak nga ron kada kayo. Siyak, tika baid mo, taapay mo. Di nga rin yung istorya kanyak ni Jane. Na may sa akin peaceful vendor. At tinamag ko no, sa dino, imbaga na dito eh. Diyan mo no, natin simsimuro kanyak. Ngayon din na kahit asawain nga. Saan kong ituloy pa na kahit ko kinkwana. Gabot iba't patig ko ti anak yo. Agas tamat ti pa nang ipatag na kanya. Nakikituta kami tamalagip ko dedi panang dedi namin ado panang loko keng kananang. Lilong ko na? Tamat pa lang makita ka. Malagip yun di gimatang ti pisbol nga Xerox copy ti kwartana. Akit saan ko malipatan, Daddy, Siyak, Daddy, nanang. Hana! Ay, taga sentro kami dito eh. Dito ti balay mi di. Sa kamlay makari din sa di syudad di dita. Sadyain nga na destino ni Papa. Ako ni dito turong tibiyag ko. Loko-loko ko ako. Ado na giti barakadak. Napadak mo't lang umbing. Maggusto kayo dito mangloko, magsutil. So nga, napanood ko nga, sutiling kayo. Tibakas daawak, no, api nga, inikkandak met, irindot tanadlaw yun somit nga seguros kapi di kwartak. Ngam kada di may kapat nga gundaway, ngayon bagayon nga talagang nga, amo yung nga, Xerox copy na di kwartak. Sadak binagbagaan. Simnik, iti panunod ko. Nasaamot gayam aming nga tao ket. Agbaling ka kabusor no maloko. Linoko kay lang aruden, nagbaling ka pelangan na siyaad. Akas pa ng tulong yung kanyak, nga tipaan mo yung siguro ket talagang awan ti kwartak kan nabisbisina. Nalalawagan ti panunod ko. Kari di pa nang bagbagayo kanyak. Nang iso nga kalay di nga aldaw, yung karik iti bagi. Nga saan kung ngaykan pa iti sakit ti ulo dagiti naganakan niya. Tawan ti pagsayatan. Ti banglukloko. Sada di pa nang ibagayo nga Jack Orayan nga dantumat mangloko kanyak.
sangkot ng inore day jay. Kat kasta onay tinagsak, napapagan ni mama, edi, imbaga kadakwada, ngay pas nagkondag basa. Yung karik kadakwada nga saan akon nga manglukluko, saan akon nga gluko. Nga saan akon nga agbaling nga sakit ti ulo da. Nga saan akon nga agbaling nga buong ti ulo da. Takin na po nun na, gabot ti kinaluko, binaibay andak pakit idin. Baka ala ka ti biyak mong kunada. Yung kastori taragsak da. Hindi mo paniknikanda. Nasabalin ni Donald nga anak da. Nanang gabuti pamang bagbagayo kanya na ipasagapsap ti adal iti panunot ko. Sigurado nga na kayo tinarawat ni Apo Diyos tapno. May kanak ti panawan nga agbalbaliw. Kan mang tunoy tarapahap ko. Agyamanak ka na kayo. Agyamanak na anak. Manong name inarakop nak ni Dr. Donald. Nagan arubos man tagitiluwak. Manong name nga bimalas anang arakop kang ko anak. Siyak turumbing agyaman kang ka. Tanakatulong hak. Tanagtungpal ka ka nagiti pamagbagak. Ay na, balayan. Pudnot imbaga ti anak mi. Naluko na ita idi ubing. Permi. Naglaing nga mang sutil. Naglaing nga mga ramid iti pagpungtutan ti pada ng ubing, pada ng tao. Kahit ni, pati siya nga nataingan kat pinadas na nga linuko. Imagine deta gumatang iti pisbol nga sa Aerox Capi ti kwartana. Ay, kaya nga, sa ulit ti panagyaman mi di, talaga nga, nagbalbali ang tanak mi. Gabot kayat ng tagbali nga doktor, kakit, intend mi keng kuhan na dita, sinuportar mi. Iso ti burudak mi, ken kakaisuna, nga lalaki nga anak mi. Kung namin nga, edi kat, adda kakaisuna nga lalaki, isumat nga naluko, babae lang malaamin nga anak mi, kung namin di ti asawa. Ang nagsingsingpet-met. Eh, nga may samet nga Dr. Isuna. Abalayan, isukart nga may kami, tapno, o may ipakaamoy palagip ni Donald nga Isuna, dedi ubi nga ng loko keng ka, nga Isuna, edi binagbagaam, nga gapukeng ka, ket talaga nga nagbalbaliw. Kaya nagyamang kami keng ka, abalayan. Manong name adadamat siyempre tiragsak ko. Malaksid nga naragsak ti anak ko tanaka insagutan ni Apo Diyos Isuna tikas kinitunal numampay na lukoy dubing ngem iso. Ita itinasingpet manong name ka na siya at nga asawa ken manungka. Kas iti nagtutulagan mi manong name nakapagkalaysada, siyempre sa Diyosudad, tinakaangayan ti kalaysada. Napatakkel manong naming nga napapintas, ti balay nga napuutak, di makkelan ti anak ko. Kanong kasta nga bakasyon, manong naming umayda sumarongkar dito'y nga agasawa. Buhayin. Di ba naglakok iti fishball, nagtultuloy na ta manon nemi naman pa anawaan dak dagiti agasawa. Angem, tultuloy ko lata. Sa kula insardengan manong nemi idi taadan dua nga apukok kada Jane kini Donald. Insarden ko layangan manong nemi idi taadan nga daak dito syudad, tadamatan bukod da nga balay ditoy, adak ditoy, nga mga ayuan kadakwada. Ngam dandanin bitla linawas, paminsan ti makalawas nga agawidak dito'y balay tapno umay ko dalusan. Umayak sumarongkar mano. Tas akamlad ta kami dito nukuan kasta nga agbakasyon. Dagiti agasawa graman dagiti duwa nga anak. Adda pay laeng manong nemi.
ti fishball stand ko. Tanong kasta nga sumruak. Agluto ak, agtuna ak, o nagluto ak, manong nemi, ngam saan ko nakuha nga pabaybayadan. May dano ko agiintar, manong nemi, oy, mayora man ng fishball ko. Yan. Agiintar to digiti ubing, manong nemi, kakasta na ito tiragsakda. Tapos siyempre, makaramanda, tiniimas ng fishball, awang paybayad na. Ngayon mamanumit laeng. Maminsan ti makalawas, no kastang umayik sumarong karitoy, kunadan to, adani na Marina, maraman ang taman ng fishball na. Kunadan no ka manong. Agdama manong nemi, adakit dan na, dagit agasawa ka nagduha nga pukok. Nga makasasikaso kada kuhada, nang nag-module, ada online, manong nemi, iti sistema ti panagbasa da. Intultuloy mat manong nemi, dagiti gasawa, nga nurse kan doktor, iti panagbalid nga frontliner, manong nemi, iti kastoy nga pandemya. Numampay sadda nga agpadpada nga ospital, iti pagtrabahuan man. Dito nga iti pagkasarita ak manong nemi, kaya nagyaman naglaunay, iti anus mo nga ng ornus, kalpasangin nakinsan ken kat iti Italiana, saknan pa laing iti fishball nga naipatawid kanyak, nga ginggana ita ket pasaray aglutoak, nga nakiparaman kadagiti kang runan na unay digiti ubing nga mahilig iti fishball. Sabi ko mga dapat na ibatik nga adal, liwliwak ng pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga dimngeg, more power to your program anong, and God bless. Tuhi nga dagyaman nga pagayam mo, Marina.